insult you on top. No be only Mabel dey insult you, na both im sister. Ah! Ojao. But if you dey hear am, you be dey try, you be try. Like say I be your girl. You be their girl now. Na im make me record this one. Yes, you be their girl. Hear am again. But, Mama, you be dey try, you be try. But if you dey hear am, you be dey try, you be try. Like say I be your girl. Oh. Because I dey carry look out. I be small pikin now. Oh. I be your girl. When you go tell me say I don try for my life, I wanna say she dey. Oh, e come tell am say e no try. Hell! Na this part as e take pain am reach bone. Yo, show. Eri we are wow na wa gbon. Na so yoyo do like this, do like that. Everybody yoyo dey use you, dey dump. Good morning, good afternoon, everybody. Good evening. I greet you all according to your time and according to the location, wherever you are watching this video from. If today is your first time coming across my channel, you are highly welcome. If you never like and follow my page, please do me a favor, like and follow this page, share this video, and leave a positive comment below the comment section. God bless you all for your support. My people, I use and drop by Mabel according to this one. Me, when he use and drop, and this one wey he no see man for face. Wait, me I carry the audio come back. Abeg, Mona tell Sarah say when she dey swear oath, na Stanley she use o. When she dey renounce oath, na Stan she use. Stan can be Stanford, Stansted. It can be different names. But Stanley is only one name. So make she check her renouncing. Her renouncing is Stan. So she have not renounced the oath if she used the word Stan. But when she swear the oath, she said Stanley, the right name. When she use Wait, me I comot am for speaker. Be like say the speaker no. Wait. Hold on, guys. Hold on. Me I carry and go back. Abeg, Mona tell Sarah say when she dey swear oath, na Stanley she use o. When she dey renounce oath, na Stan she use. Stan can be Stanford, Stansted. Una hear am? Sarah, before you talk to me first, eh? Go and return the oath wey you take. Weke gwi me gwa, go return oath. Okay? Me gbogi me buane. Wetin after person don do everything for life, wetin dey take, wetin be the last thing wey dem dey take? Na pikin, omo, imo. Emi ya na ya nyagbon imo, na you still dey do everything. Waye, you talk to your sister, referee Poppy. Eku emugwe. You turn to your sister, your sister wey you carry pikin for infinity. Their children video am, her children go post on media. Otin down, we down. Yeah, yes, sister. Na your uncle dey do like say na you, you like your sister pass. You dey saga Mary Edos because of your Otun Ebenu Weje. Show me your friend that will tell you you are. Wetin una specialize for? Na man. You, dem no use you drop. You meet man online. 3 days, you no see am for face. Common muscle. You take oath. You go abroad. You never do anything for house, home and abroad. You go carry man from Nigeria, come abroad. And dem no dey use you drop. Where the man wey you carry come abroad, Sarah? Man wey you use your money carry come abroad, where she dey? Nyewo. Nyewo! You no be use and drop. At least, dem use me drop me without curse no dey follow me. You wey dem no use and drop, boy, yelele o, meseri oath. You wey you no be use and drop, you comot belle for eight men. 10 belle for eight men. All those men wey e give you belle, where are them? You are not use and drop. I dey come live video, come give am to you the way e fit you. And you are not really use and drop. Your toto sweet. Your toto sweet. You comot 10 belle for eight men. You never see man. You take oath. He drop you. You carry man come from Nigeria. He leave you. Oyibo say make you comot for here. So only you wan come dey cry. You are not really use and drop. Your toto sweet. Na toto wey e sweet, na dey comot belle for eight men. Toto wey e sweet, after oath, man go leave am. Na toto wey e sweet, na go carry man come from Africa. The man go dump am. Uwe we rien kori toto. Soto wey e sweet. La one wage kwa amu ava biem fua. Imani ohu anoroma. Among the eight, 10 belle wey you remove, if you born two and you use your mouth talk and say na eight people na you remove am for years back, since you was born, Sarah, plus ashawo wey you do, how many men don do to vaga you? You still dey do ashawo at the age of 35, abi 36. Why we referee? How long you take do this one at your age? Omwero, no serious okpia, nothing, nothing. Webe minu we ya gbe me go asun we de never we gbe gbe one of sheshege. Ni hu emo nyanu we. We me republic we wo gbara gbari. No be your toto. The man see for public when he say, "Ah, I want to introduce this one to my family." When he take drop you. Wow, wa genu wa na ni hu emu one. La wa wa what when you and your sister are not qualified to talk to person for this social media. You dey hear me? You and your sister Sarah, una no qualify to talk to anybody because nobody here pass una two. Oh, wow, wow, wow. It's struggle, wow, oh, okay? So just enter us. Enter us. Now you want tell me something, you are going to reason now. You will not get go, you not get come. Home and abroad, error. Man, you not dey. They not dey. You never born. See as you be. Kuwe here. Now where I for stop, now tell you for the start. Ehwe muwe. If you mean wa here. Well, I want to get wa mu ave PM for. Egbe egbe one Bontrol Association. Bon live. Family wey dey deny pikin for man. Now wan come talk to me. I come dey talk. Say, "Human being dey talk. Are you a human being?" Omo na gbon wa hin. Omo eni wo wa ya so wa una if una know wetin una mate take pass una. You know yourself, you're not supposed to talk to me because you are the most, I don't know the kind wetin I go describe it to be. You no even reach this thing. Ona, oh, e get value, e get meaning. Pass you to me. Uwe wa owa. Egbe zan. Egbe ni o, egbe o, egbe ni pe alo. Egbe ni pe alo. Common man wey you never see. And you know be desperado. Ne hu emu one. Now if na another person, na they go notice. Ne hu emu. They all of them, you see, as even zaga zaga like social media now. Iya keep when iya ya boy last last. 3 days you never see man. And you know be use and drop. Now man when you just see here. You want marry, you want go UK. Sister wey not dey okay when he want go UK. Ashawo when he not make am. Ashawo when he not make am. Wa asun go dia me bu we dey me I first to finish.